Camila Covarrubias, del grupo 2B9, y voy a presentar el poema El sonido del silencio de Paul Simon. ¿Qué tal la oscuridad, mi vieja amiga? He venido a hablar contigo otra vez, porque una visión, retando suavemente, dejó sus semillas mientras yo dormía. Y la visión que se plantó en mi cerebro permanece aún en el sonido del silencio. En sueños inquietos, caminé solo por calles angostas y empedradas. Bajo el halo de una luz de la calle, me subí el cuello por el frío y la humedad, cuando mis ojos fueron acuchillados por el flash del neón que cortó la noche y tocó el sonido del silencio. Y en la luz desnuda vi 10,000 personas, tal vez más. Gente que hablaba sin hablar. Gente que oía sin escuchar. Gente escribiendo canciones de las voces que jamás compartirán. Y nadie se atreve a perturbar el sonido del silencio. ¡Idiotas!, dije. No saben que el silencio crece como un cáncer. Escuchen mis palabras, tal vez les enseñe. Tomen mis brazos, tal vez los alcancen. Pero mis palabras cayeron como silenciosas gotas de lluvia, haciendo eco en las fuentes del silencio. Y la gente se inclinó para rezar al dios neón que había creado, y el letrero hizo brillar su advertencia en las palabras que lo formaban. Y el letrero decía: las palabras de los profetas están escritos en las habitaciones, en las paredes del metro. Y murmuró el sonido del silencio.